Webare munonga omureebi wa Tayari West kandi webare kwija orikutukuratirira kuruga obu twatandika kuhitsya n'ezi eshaaha. Obwe tutsigizeho eshaaha bushaaha tukabaasa kuba nituza omu kuteera akaruuru ka boona ako n'ak'obwa purezidenti na ba members ba paramenti. Ntungamo disiturikiti kandi n'abantu baayo baatandikire kwetebeekanisa okugira ngu babaase kuteera akaruuru kaabo. Obwahati bakye abu twafunaho abu twagambaho nabo baatushoboorora embeera oku barimu oku betebeekaniise kandi barikutuhamiza ngu nangwa bo obukonzi bw'okuteereraho akaruuru ogaitsireho n'endangamuntu n'ebindi ebi bakaba baine nibakoresa baabikwatsire kandi beetegwire kugira ngu babaase kuteera akaruuru aka bakateere kandi bakateere omu busingye. Kandi oijuke ngu Ntungamo disiturikiti eine polling stations ninga shi emyanya y'okuteeramu akaruuru erikwingana nka runaana 12 obwe eine abantu barikurenga omu 310 b'okuteera akaruuru ninga shi abaikirizibwe kuteera akaruuru. So abantu boona Ntungamo disiturikiti nk'oku murikureeba enyima yangye etawuni eri up and down ninga shi etawuni abantu boona bajagariire betegwire kuteera akaruuru kwonka abantu aba buriijo bo baahamya ku betegwire kuteera akaruuru k'obusingye kugira ngu akaruuru kaabo hatakaagira ekyabaasa kukarabanisamu. Ntebeekaniise kukyera kare shaaha ibiri kuba naahikire aha kuteera akaruuru kandi nkakateerera omuntu orikutukorera. Itwe tweteekateekire kuza omu karuuru aka ahabw'okuba akaruuru aka batushomiise nk'oku turaakateere. Ku orikuba oine voters card nooza kuteera n'endangamuntu abantu boona beetegyereize eky'okukora tihariho akaruuru k'akavuyo. Akaruuru nindeeba tikaine nshonga, niinyenda kukyera kare shaaha nka ibiri z'akasheeshe nkagyenda nkateera akaruuru kangye tihaine ekikwata aha mukono, Nyesiga nituza kukateera gye kataine nshonga yoona. Kandi ku twaganiiraho na orikwebembera eby'okuteeza akaruuru omu disiturikiti eya Ntungamo ogwo nibamweta Omwami Charles Wafula yaahamya ku entebeekanisa zaatandikire ebintu byona byahikire omuri Ntungamo oihireho bikye ebyo ebi baaba bakitegyereize kwonka yaahamya ku zaaza kuba omu mwabazo eizooba eryo ryaza kurenga ahu ryaza kurengyera ebintu ebyo byona byabaasa kuba nibi transferringa ninga shi nibitwarwa omu myanya ey'okuteereraho aha sub counties kugira ngu nyenkyakare kibaase kwanguha kugira ngu babitambuze babiise omu myanya ei barikwenda kuteereramu akaruuru. We can't dispatch now because the main other materials that is the BVK kits are on the way coming from Kampala. So I'm waiting for the arrival of those kits. When they do arrive immediately I will embark on the process of dispatching all polling materials to the sub counties. So I'm just waiting for that. Twaza omu nshonga ey'ebyokwerinda, ori Assistant rdc Omwami Daniel Twakira yaahamya ku emyanya yoona yaabaasize kuba neetunga securite ninga shi ebyokwerinda. Abapooriisi, ab'ebyokwerinda abaatwiningirwe Electoral Commission ninga shi akakiiko k'eby'oburuuru n'abatuura omu saviisi boona babaasize kuba nibatwarwa omu myanya yoona kugira ngu babaase kurinda obusingye kandi hatakaazaho akashashamuro. Mbwenu all security agencies already deployed omu myanya yoona eya Ntungamo, surveillance zirimu, mbwenu ningambira abanyantungamo eby'okwerinda biri guruguru omu myanya yoona, abajwaire yunifoomu n'abatajwaire yunifoomu. Yahamya ku abantu boona baine kuteera akaruuru kandi kyabaasika bakabaasa kuba nibagaruka omu maka gaabo kandi kyaba kitakabaasika bakatsigaho omwanya gurikwingana na mitazi 30 kugira ngu akaruuru ako ahu barikukabarira n'ahu barikukatebeekanisiza bataabaasa kuba nibateganisibwa. Oijuke abantu ni bakye abaraabe nibabaasa kuba kwikirizibwa ahu baraabarire akaruuru aka aho n'ahatari Sentare disiturikiti kandi abantu abo n'abatoorainwe baikirizibwe kandi batungize okuhamibwa kuruga omu Electoral Commission. Mbwenu ninshaba mwena abaraabe muri aha polling station zanyu ku baraaheze kubara akaruuru, buri omwe akwate omuhanda ataahe omuka aze kutaho TV ateho aka radio kugira ngu agume naakuratira candidate we akaruuru oku kaagyenda n'omu zindi polling stations. Bingi tuzaguma nitubikuheereza nka Tayari West kandi ogume otukuratiriire kwiha eriizooba kuhitsya eizooba rya nyenkyakare nangwa n'ebiro ebindi. mpaka ahu baraabe ahu baraabaase kuba nibabarira akaruuru aka. Iwe ogume ahari Tayari West, nituza kukuheereza byona ebirikwetooroora omuri disiturikiti eya Ntungamo kandi turikumanyisa ngu Ntungamo disiturikiti aho yoona abantu 31,000 abashemereire kuteera akaruuru kandi boona bashemereire kuba nibateera kwonka oijuke ahaiguru aho twineho amashaza garikwingana amashaza amashaza ataano Egyo ni Rushenyi, twineho Kajara, twineho Ruhama East na Ruhama Main na Ntungamo Municipality oteebirwe na n'entebe ey'abakyara. Zoona ezo ziine kuteerwa nyentsakare kandi obwe na n'okuteera akaruru akaba purezidenti ninga shi ab'okwebembera.